Horlama sorunu olanlar özellikle sağa ve sola yatmasını öneriyoruz. Horlama en çok sırt üstü yatar pozisyonda ortaya çıkar. Genelde rastladığımız budur. Dolayısıyla kişinin sırt üstü yatmasının engellenmesi horlamanın tedavisi açısından yarar sağlayabilir. Bunu yapabilmek açısından da gerek işte bu sırta bağlanan bir takım yastıklar veya tenis topu tarzı şeyler vardır. Pijamanın arkasına bir cep yapılıp işte bir tenis topu konması çok basit bir önlemdir ama klasik bir önlemdir. Bunun gibi bir önlem alınabilir veya özel yastıklarla kişinin sağa sola yatması sağlanabilir. Dolayısıyla burada en çok istediğimiz kişinin baş pozisyonunu yüksek ve sağ veya sol pozisyonda yatmasıdır.